Bye, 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 bye. Sa padong nami karon sa Pluto. Hi. Psst. Hi, hi, Atya. Hi, Kobe. Hi guys, welcome to our vlog. Lance. Hi, ganun ka. Hi guys. Psst. Hi mo hi, hi. Hindi maging mo taguan. Kanang na voice over. Kailang oras papuntang Bantayan. Hi, Lance, hi, Lance. Hi guys, hi guys. Ha? Pamalit na dali. Ang duha. Oh, dito tabong nga. Man naman. Ano dito? Buhay kita. Kisa na. Ay, ang bag. Tara, Dre. Tara mo, Dre. Hi. Lakaw. Diam. Remembrance ba? Remembrance ba? First time. Go! This is my first time drinking the gin bilog. My first drink. Uy, diretso ulit. Stop. Lami man. Diretso. Lami, lagi. Go, go, go! Daghana ko na ni. Ayos na. Ayos lagi. First. Ayos, ay. Ayos lagi. Ano lang ayos mo? Gamay ra. Ayos lagi. Pa, May, di biya ta maghubog og maayo ron ha. Napatay na. Ah! Makain ko naman ang mga barkads. Ah! Okay, okay. Sila sila mo na itong gano'n. Ato rin ako. Hi guys. Hi. Me. Hi me. Ah, pinakuan ba? Hoy, ball.
Tops. No! Kita rin sige po ang ano. No. Kaluoy. Ay, kaluoy. Ano, oy. Ano na? Di, ganyan di ba yung lasing? Di ba yung lasing sa daan? Di ba? Ganyan sa kan mo. Tatawa ka na rin, di ba? This is me when I'm drunk. This is as Gin Bilog. Tagay sa Gin Bilog. Taga isang gin bilog si Dasil. Naman. Kaya siya naman itong last. Ako. Ha? Dasil. Hanapon si Amay. Yung hanapon na buang. Sisa, try na mag-drop. Naman, naka-drop na ako. Ready? Fake man yung cellphone. Sililipod niyo sa hay magkakuan. Oo. Pero baka usahay, makakuan. Usahay niyo, usahay niyo. Usapan niyo. I-try lang, i-try. Ate, oy. Oo, basta yan, katawa na, diba? Tayo na. Si Cedric. Kung wala to si Cedric kapon, tingin ka din. No need to keep talking to someone who is sleeping na. Because clearly, they can't hear you. Ay, sorry. Ate, na mo na ay. Ay, may kusap itong kan ba? Itong karong gabi yun na ba? Grabe, chat GPT, bro. Oo, daw. Narinig mo kami, pre. Ha? Kita si Drake ko na to, nasa Drake. Natutulog na siya. Pero minsan, oo. De, pre, sabi ni chat GPT, anong sabi ni chat GPT? No need to keep talking to someone who is sleeping because clearly they can't hear you. Happy birthday to you. Uy, siya niya, happy birthday niya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.